DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota melakukan pembenahan drainase wan menormalisasi sungai agar aliran banyu menjadi lancar. Lantaran selawas ini masih ada bangunan nang berdiri di atas sungai sehingga menjadi penyebab tersumbatnya saluran banyu. Kesadaran warga pun perlu ditingkatkan jua untuk kada menambah bangunan hingga menutup sungai. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota melakukan pembenahan drainase wan menormalisasi sungai agar aliran banyu menjadi lancar. Lantaran selawas ini masih ada bangunan nang berdiri di atas sungai hingga menjadi salah satu penyebab tersumbatnya saluran banyu. Hal ini dipadahakan anggota DPRD Banjarmasin, Bambang Yanto Permono, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 21 Januari 2021. Politisi Partai Demokrat ini pun menegaskan, walaupun normalisasi sungai ini adalah salah satu solusi jangka panjang, namun pembenahan bangunan nang terkadang ada nang memakan badan sungai, bahkan ada nang menutup sungai harus dilakukan agar kejadian banjir seperti nang terjadi wayahini kada terulang lagi. Salah satu contoh nang menutupi arus sungai adalah beberapa bangunan kios nang berada di Pasar Kuripan nang membuat banyu kada bisa mengalir dengan deras. Bambang Yanto Permono pun mengakui dengan masa jabatan wali kota nang hanya 3,5 tahun ini, normalisasi sungai ini kada bisa terlaksana sabarataan, tapi minimal ini menjadi gerakan awal untuk melakukan pembenahan di Kota Seribu Sungai ini. Kada hanya dengan pemerintah kota, tapi Bambang Yanto Permono jua meminta kekawanannya di DPRD Banjarmasin untuk turut serta melakukan pengawasan ketat terhadap bangunan nang melintasi sungai atau menutup arus sungai. Kesadaran warga pun perlu ditingkatkan untuk kada menambah bangunan hingga menutup sungai. Jika perlu, petugas pertanahan atau instansi terkait lainnya, ujar Bambang Yanto Permono, mengukur kembali tanah milik warga nang telah menutup arus sungai tersebut. Bila nantinya lebih dari nang tertera di sertifikat pertanahan, maka sisa bangunannya wajib untuk dibongkar. Ya, yang jelas setiap bangunan rumah yang di atas sungai hampir rata-rata tidak ada IMB-nya. Kalau memang ada IMB-nya, patut dipertanyakan masalah perizinannya, siapa yang mengeluarkan. Kalau memang ada yang mengeluarkan, berarti ada kongkalikong di situ. Tapi saya yakin semua yang membangun rumah di atas kali atau di atas sungai itu tidak ada IMB-nya. Dan itu suatu kekuatan bagi pemerintah untuk melaksanakan apa, penertiban. Inilah pemerintah diuji dalam hal penertiban rumah-rumah yang menutup arus sungai. Bisa dianukan lah, Pak, daerah atau kawasan yang paling didahulukan lah paling tidak. Ya, sekarang secara jelas kita tidak bisa menyimpulkan secara keseluruhan. Yang jelas pemerintah memang sudah ada datanya itu. Tinggal implementasi di lapangan aja, kapan mulai bergeraknya kan. Karena yang namanya sungai kan sudah terdata dari sekian banyak sungai, tinggal ditelusuri kan gampang emang. Kalau memang ada yang melintang, menutupi atau sungainya diperkecil, perlu ada renovasi lah, dalam artian bagaimana caranya rumah bisa tetap berdiri, sungai bisa tetap jalan. Bambang Yanto Permono menambahkan langkah lain untuk mengantisipasi banjir adalah dengan membuat sumur resapan atau semacam embung yang berfungsi menjadi resapan banyu.